Bye.
Fata yatu pa yelo wala ria la mai lalo. Ya. Ini mengacu ya tu faya sina manula di fata. Mai ke sina moe dia la sopo ilon tia lomo. Awa wa mata malu pe yol tala tanga lo langi. Ai so tuli pe le maota na ile malayo le mai au ala tawa. Pa ia o sama fainga. O lea wa fanga poto le maota nei. E lai fatalele ma mapu ilango e tapu toa ali. Ina ua malama i ulungalu. Ai tu fia i le vaai le manu le tapu itea. Ua ala lau fo i le vasa o asu isui. Ina ua whaafisa ngai ulu manu e peo le langi a malo fi. Ai whetau i fola o sao tupu. E peo le alofi sao na i pōma sa mea. Ua pa ia ma ua mamalu i tu whaata whao le nei manu. Ua susu le whai poi ponga ma lona whaltua. Lau susunga le toina whaatonu talia ta paleao ma lona whaltua. Susu kua sina o le tala lei a wale au whainga aluenga te tofi a le tua. Ua fio le pa ia o le au wala ulia. Ua langa whaatasi. Le sao sa te pua a wale wha moe a inga na lua. A wale asu fia le fionga ia la uli. Po le fionga ia tole a fua. Wha pe foi le fionga ia tui tonga matoe. Po le fionga ia vi le alava. O le pa ia lea a wale a fio sa ina. Mo le inga sa ina. Susulua fita sanga o le alo fotino. A fio tui tea le na to fia papa. Alala tai tu pai sa le fale ma le afu ala taua ai ale pa ia ma uluma o le ainga tau langi e fio ai le sao ma le ainga sa tu fa su ore ma pu utu mapu ma le usoli alala tai te tau fai ngā ma le fa fitu ma le malu ya sa le yang i le fa ngalo ina foi pa ia wale lua ma le to lima o nalo sala la to malo mali to le mau putfunga mo le na ai malai tai nane o lua tu langi manam la ulu i faina ta foi pa ia wal to fa wali mo to lua tu la fale le sumai to pa u mo mo pola sumai to punu mo le alo mali to ala la tai o pa au mo le fa sa lua kon malu ya sa tu langi ai ana pa ia maulunga walo sina ma le fai fale o sa balas i mamalu fa tolu ma le vaina lepa tu sa mau pa ia na fa toa fa ia va ma le fa toa no futani a wale o ngali fo por sunga le awa o mo no fa tu fo pa ia fa tsale le o su mai sunga fa la tu se committee le autoina e ka le sia fa po tonga ke visiano samoa o lo sunga foi o sua komiti fa foi o tatou polisi fa fai fi au i malua lo sunga le toina fa tonu amu ia se wala ma lo faltua su sunga le toina fa tonu o tanga ruinga manukau mamu kie ma malua su la sunga le sui pule o polisi fa fai fi au i malua te nane sunga i fai fi au fa ya onga mo to faltua e mase fa io le la mua i malua le sengo le to ina i tanga luenga i fia mo to faltua su mai ma to fale nganga faltua ya mi resapini ta ma pensione ya lo sina vai mo faltua e fa pe foi su mai ma to fale nganga su mo le wa malua su ya ka muta mta fa mo lo faltua e fio tia konto ina mo lo faltua su fa le tu se mta luenga manukau su mai sunga i fa fenga mo to faltua fa fenga i kale sia cristiano ese o tato fatasi fa pele tu o tamai sa e tu fale o tamam tina pensione malo manu e fio foi le fisili ma le pulenga le fonu ola service provider
Le Pulenga ma le whainga luenga le tupu service in the Waitemata District Health Board. Ai ale whaatonu ma le whainga luenga le soifua maroloina New Zealand. Whapefoi le Pulenga ma le whainga luenga le mapu maia they emerge whapea le ProCare Health Providers. Pai e whawhengainga mo lato whalitua e kālesia na lua e whakasai papatuetoe whapefoi tuanai. Ai ale pai e maurunga wō mai māsani o tawa inga, ma ngafa tau malo, o le susunga le awa o ma le whalitua. Wāwhi o mai ma tala mai au e mo le mawina le nei aso whiwhia. E whainga tā fwoi pa i o Samoa wā tama ma o lātou ainga, ai ale usonga tu mua mpule, ma whale upolu tō whinga Samoa. Whai eile leo ta puala ma whonga ai na lua, e ofo i nā atu lo mātou lima whaatalofa. Awhi o maia, ma liu mai, susu mai, ma tala mai o ao. Wa tū mā walunga le asu whia le susunga le awa whai waso ma luna whalitua, I loto susu mai ma tala mai o ao. Ladies and gentlemen, distinguished guests, good afternoon and a very warm welcome to each and every one of you. On behalf of the wonderful couple, Mr. and Mrs. Saltonga and their families, I extend our heartfelt greetings and gratitude for your presence here today. It is an honor to be gathered in this sacred space as we come together to celebrate the union of two beautiful souls. We are especially blessed to have with us the esteemed officiant, Reverend Elder Talia Tapaleao and Whalitua, the Reverend Elders and their Whalitua, and all the ministers and the members of the clergy, whose presence is a testament to the spiritual foundation upon which Junior and Marissa's love will continue to grow. To the dear families and friends of the newlyweds, your support, love, and have shaped the lives of this couple, and your presence here today adds to the significance of this joyful occasion. Finally, to all our distinguished guests, we are deeply grateful for your attendance. Your presence here today adds to the joy. This is a celebration of love, commitment, and unity. As we progress with today's program, may we all reflect on the beauty of love and the power of community. Thank you for being here to witness the beginning of Junior and Marissa's journey together. Once again, a very warm welcome to each and every one of you. Talofa, ma lol seifua manuia, malelangi mama. With this part of the program, it is with great joy that I invite the couple to share their first dance as husband and wife. Let us all take this moment to witness this beautiful symbol of love and commitment to one another as they begin their new chapter of their journey together. Tatu tauru mai le vai mua le po kalame, o le sau noanga mua le sunga le awa o malon whalitua. Ina ua mai a whapaina I la ua le saulinga o le whapaiponga. Ia, le runga li fau, talamai a au, a wale lua saasanga mua, ina ua tu whaatsia o lua satino e tasi. A tonu a pia I leo na lua saasa. Ia, a lua saasa nga whapaina le nei. Please join me in welcoming Junior and Marissa to the dance floor for their first dance. So here. Let
whakainga mātua pē ia whapaina le runga loko, tātou roa ia o lewa lawa o sa siwal vaenga lea whaaliulilo ia lea o mai o whapaina la sasanga lea. Ia taimi le tu sai o tātou pukalame, ia tātou walo tu loa i tau mawhitanga. Manatu walolo fui le aso, tau na whaisi whamarastino, ia pa ia le whainga wenga mo le wala ulia. Ladies and gentlemen, we now take a dessert break to recharge and refuel over some delicious lunch. I therefore call upon Reverend Elder Talia to please lead us in prayer to bless the food. But I watch him on Kawaro, the Sunga, and Faponga, the Sunga Toina, the Sao Yes Salo, Papayet, Tasamo, Tanga, and Kawaro. I will for you to tell Tanga. The yellow sugar and sea, but to hold Tanga and Suya to the bed. I like that. Tanga. Omanto mapumai. They know for my father, the manto 15. On all the two about the sea, Omanto Manga, yes. They love you. They see the manto of you with you. A time of more no lemon label until to let to the for years from years and to side. Manto, I hold on to what farm, Tanga is. Amen. Apataya tu sungai Tunida, ia malu de mailo ngalo, ia tuzanga pelo le sanwai, famawina mo lengang apataya lengang fawalo. Ia, eu mai ona papaina tato tamotanga, ia ol pasoina tato tamotanga, ole a tan mau per pe ia lo penga renga, ia la to no kwanga, ia ole asu mai tato tamotanga le uli, ia ai mole tato balaulia tanga yatu le tu le lo tau ia o mai te pena lo tato tomo tanga le uli i le vai na fa no fie o le buffet ia ole patu langana o tato vai na i tua ia o pizza vai nei pa mole ia nga ia tu tua i le pizza lea a pena foi le pizza lai o ia o tato naina ia pito itua ina ia o tau anga ia tuai mana ang whāraro ia te talo atu o tātou leina ia pito mai nei ia mo atu tātou laulau lo iai tau mawhtanga ni i whawhaingo fie ia le lufi ina o tau mawhtanga ia awane iai se whale tonu ia peo nei vaenga ia toi whamanino ia leo tātāna i tātou pese ia o alu tau mafutanga pe ia lo whainga luenga ia mo le valaulia mo le whaaloalo. Can you give him 5 minutes? Give us 5 minutes. Oh, sorry. Ia, malulu atu le pus mai ia la tolo ngafa mo le tapene ino tau mafutanga ia toi 5 lava minute ia ona ready le tato lunch ia bol tato tau mafutanga le uli ia ai mole pa ia lau whainga luenga sungai toi ina mo faltua sungai whawhingainga ia o le atani mau pe i utono fuanga ia o le asur mo le tato tau mafutanga ia tui natu ia mulpola mo le whaile ia mona tātou pese ia a o ngātu tau mawhtanga le uli.
I
Hey, hey.
Pai Masofia Maputinga Penteina Sunga ya Mupola Pem Tafa ya Kwetaya Ria Stai Motato Pese Masofia ya Walo Tenta Moftanga ya au Pai Maria Tipe Pai Walauria Tato Laulau Loyeta Moftanga Walau Tumulfa Walo ya Sawi Maitua ya Matua Sunga ya Wao Pai Waso Tapi foi suyo Matua Tua ya mo tata mo mau ina ia solonga le tata po kalame awani to tata po kalame pala watu suyo matua pa mole ya sawi mai tua maya tata tamo tanga ina utuna afdeo le abnoa ya mo mau ia mfama via mo le ngali fo ya tajleke tu ina afdeo abnoa tata pai na wa tata ya